lapar. Ya Allah, puaso ni, ui, dah. Fuad, ai nak menggambar dio ni. Ngajak-ngajak lagi caknyo. Woi, Ad. Ngapo, Bang? Kau itu ngapo? Ngambil batang dogan je, Bang. Lemak nian, Bang, untuk buka puasa tu, Bang. Untuk puasa tu, Ad, janganlah dari barang haram, Ad. Macam mana lagi, Bang? Ada duit ni, ada aku ni, Bang. Katek duit, ketawo. Siapa ketawa, nangis ini? Nangis ini? Iyalah. Ya sudah, Ad, kalau kau memang puaso nian, aku rela ngeluarke duit untuk bukoan kau. Peh, melok aku ke Pondok Tince. Ah, kenyang. Alhamdulillah. Coba, Ad, foto, Ad, buat kenang-kenangan, Ad. Oh, siap. Oi, banyak kau ni duit.